Pasiais fi'n briwdweidion a croes i'r môr, i'r wlad lle'r mynyddoedd yn galw'n dair. O Waitangi dro i fair yswdd hardd, roedd pob codiad hwyl yn goleu o fy naeth. Cyffyrddos dreon Māori am hennau di, Hydwaith i neb yn dod a heddwch drwy'r dydd, gyda phob camroedd fy nghalon yn gweld gwad gyfoethog o hanes a raifedd o dy byd. Yn ffillawr oedd y grisial yn disgleirio'n glir, anrheg o gariad i'w siario mor hir. Pob llun ac afon mor dawel a glan, yn dal darn bach ohono fy neu can. Felly gosodais y grisial yn dyner yn y dŵr, gan anfon gobaith ar hyd y llanw mawr dros i achad. Heddwch a dechreuadau newydd, gyda seland newydd wrth fe ochr bob dydd. Mynyddoedd yn sefyll yn falch am byth, rhaeadrau'n cysanu'r awyr uwchben, yn rhoi pob grisial yn cario bendithion, yn llifo gyda chariad drwy'r dyfroedd wedyn. Cymerodd Milford Sound, fe anadl i ffwrdd, pengwiniaid a morloi yn croesawu'r bore. Cododd Queenstown, fi'n uchel i'r awyr, ac cefais y dewrder i hedfan yn rhydd. Y bar ar y dŵr, esbai yn y briniau, atgofion gwerthfawr o bell ac agos. Ffrind iawn ein croesaw a gwenau cynnes, gonaeth pob un o'r eiliadau'n dreiswr arbennig. Daeth cymylau storm, caffo teithio i'w hoedi, ond trodd pob dro yn stori i'w hofio, oherwydd mae pob diwedd yn agor ffordd, pam fyddi di'n teithio a chalon agored. Felly os cerddi wrth y llynnoedd rhyw ddi, a gweld y dŵr arian yn donsio'n fi, efallai bydd grisial yn dal i ddisgleirio, yn dal golau'r bore ac yn parhaw i lewici. Oherwydd pob grisial a dawyd ar ôl, yn cario gobaith i bob un ohonom ni, a pob ton sy'n cyrraedd y lan yn dawel, yn sibrwd tirddynol unwaith eto. Ledled Seland Newydd, am byth fe fyddi di, fel grisial bach o fewn fy'n halon i hot.